Boboiboy Blizzard. Boboiboy Blizzard adalah elemen tahap 3 dari air. Bersama Boboiboy Nova, dia jadi salah satu elemen tier 3 yang muncul lebih dulu di animasi. Nova sama Blizzard gak pernah tampil penuh di versi komik. Dari sisi kemampuan, Blizzard digambarin sebagai bentuk kekuatan yang benar-benar ekstrim. Sama kayak Nova, serangan 5/5, pertahanan 5/5, kelincahan 5/5, keberanian 5/5, dan kecepatan 5/5. Untuk tekniknya, Blizzard memakai Blizzuka sebagai senjata utama. Dari situ lahir jurus Blizzuka Freezing Blast, tembakan es yang langsung membukukan target. Dia juga bisa membuat benteng pelindung melalui salju barrier, semacam dinding salju yang berfungsi sebagai perisai. Lalu ada teknik kombonya sama si Nova yang udah gue sebutin sebelumnya. Blizzard hadir sebagai bentuk puncak dari elemen air, kuat, cepat, dan yang jelas jauh lebih destruktif daripada bentuk sebelumnya.